Cuento, verso, historia. Poemas de Luis Carvajal. El cuento que quiso ser verso. Se despojó de sus personajes, de su trama, hasta quedar solo con el hueso del lenguaje. Pero cuando por fin logró ser verso puro, descubrió que las palabras lo habían abandonado. Solo quedaban los espacios entre ellas, respirando. ¿Puede el silencio ser un poema si nadie está allí para escucharlo? El verso que quiso ser historia. Se inició de adjetivos, se llenó de nombres y fechas, pero cuando más se acercaba a lo concreto, más se volvía transparente, hasta que los lectores empezaron a verse reflejados en él como un espejo de agua sucia. Ya Borges preguntó alguna vez: ¿somos nosotros los que leemos las historias o son ellas las que nos leen a nosotros? La historia que quiso ser cierta tanto forcejeó con la realidad que terminó por romperla. Ahora yace en un cajón convertida en una llave que abre puertas que no existen, en casas que nadie ha construido, para entrar en habitaciones llenas de gente que nunca nació. Una mentira repetida 1000 veces puede volverse verdad, o una verdad abandonada 1000 veces se vuelve ficción. El híbrido. Una vez un cuento inverso historia que logró su propósito. Se volvió tan real que escapó del papel. Ahora camina entre nosotros, pero nadie lo reconoce porque tiene la forma exacta del miedo que todos llevamos dentro y no queremos nombrar. Lo más real es invisible porque nos negamos a verlo o porque nos mira desde un lugar al que no nos atrevemos a volver. La rebelión de los géneros. Los cuentos se cansaron de ser leídos, los versos de ser interpretados, las historias de ser creídas. Una noche se aliaron y borraron a sus autores. Ahora escriben humanos en páginas gigantes, usando ciudades como tinta y ríos como renglones. Somos personajes de una historia que otro está escribiendo, o somos tan solo errores gramaticales en un texto mayor. El accidente. Un verso solitario se coló en un cuento épico por error. Su presencia hizo que los personajes empezaran a hablar en rimas. La historia entera se deshizo en metáforas hasta quedar reducida a un susurro que mancha las paredes de ciertas bibliotecas al anochecer. El lenguaje nos usa para decir lo que él quiere decir, o somos nosotros los que
creemos dominarlo. La última página. Cuando por fin lograron que la historia fuera cierta, el mundo entero se volvió papel. Los árboles crecían como signos de puntuación. Los ríos fluían en tinta negra y los seres humanos éramos tan solo letras que alguna mano invisible estaba ordenando en un gran poema incomprensible. Si el universo es un texto, ¿quién lo está leyendo? Cada final es un principio disfrazado. Cada pregunta un cuchillo de pan cortando el arco iris de lo comprensible. La única verdad es el filo. El resto, migajas. El último banquete. El cuchillo de pan cortó el silencio en rebanadas perfectas. Servía pedazos de ausencia en platos de sombra. Cuando llegó al centro del vacío, encontró su propio mango clavado en la mesa y empezó a cortarse a sí mismo. Teoría del filo olvidado. En el año 2147, los arqueólogos desenterraron un cuchillo de pan en las ruinas de una panadería. Al limpiarlo, descubrieron que el filo estaba hecho de tiempo solidificado. Cada vez que intentaban usarlo, cortaban trozos del futuro y los encontraban rancios. Instrucciones para domesticar un cuchillo rebelde. Ponlo bajo la luna llena con migajas de pan de centeno. Silba una canción que no existe. Cuando empiece a vibrar, sujétalo fuerte. No es el cuchillo el que tiembla, es tu mano aprendiendo a sangrar versos. La venganza de la corteza. Durante años, el cuchillo de pan había masacrado incontables hogazas. Una noche, las migas se organizaron. Lo enterraron en un cajón con trozos de su propio filo oxidado. Ahora crece en él un árbol cuyos frutos son pequeños cuchillos de madera. El cuchillo que soñaba con ser pan. Se pasaba las noches frotándose contra la tabla, esperando convertir su acero en miga. Una mañana amaneció blando y esponjoso. El problema fue cuando intentaron untarle mantequilla. Museo de los objetos cansados. En la vitrina 42 reposa un cuchillo de pan que dejó de cortar. Los visitantes juran que al anochecer sus melladuras comienzan a brotar pequeños tallos verdes. La placa dice: aquí yace lo que fue filo antes de recordar que era semilla. La gran rebelión de los utensilios.
Primero fue el tenedor que se negó a pinchar, luego la cuchara que vomitó sopa. Cuando llegó el turno del cuchillo de pan, cortó el hilo que separa los sueños de la vigilia. Ahora los cuchillos caminan entre nosotros y nosotros somos las rebanadas. El cuchillo antropólogo. Tras décadas de estudio concluyó que los humanos son pan mal horneado. Empezó a contarlos en rodajas finas para buscar su miga oculta. Nunca la encontró, solo huesos blancos como harina nunca amasada. La miga cósmica. Astronautas encontraron un cuchillo de pan flotando cerca de Saturno. Al analizarlo, descubrieron que sus melladuras coincidían exactamente con las estrellas faltantes la miga cósmica. Astronautas encontraron un cuchillo de pan flotando cerca de Saturno. Al analizarlo, descubrieron que sus melladuras coincidían exactamente con las estrellas faltantes en el firmamento. Ahora usan su filo para rebanar el silencio entre galaxias. Epitafio para un cuchillo suicida. Aquí yace el cuchillo que quiso ser pan. Aquí yace el pan que soñó ser cuchillo. Entre ambos el hambre. Cada uno lleva en su filo una pregunta sin dueño. Cada final es el principio de otra rebanada. El banquete nunca termina. El hombre que era una corrección al margen. Al principio fue gozo, descubrirse poema, verse en los espejos y encontrar no un rostro, sino potencial métrico, arrugas que podían ser encabalgamientos, pupilas que rimaban con luna si se las miraba de lado. Se palpaban las sienes y sentía el eco de hiatos, y con la luna si se las miraba de lado. Se palpaban las sienes y sentía el eco de hiatos y sinalefas bajo la piel. Pero luego vino el vértigo de la edición perpetua. Cortó sus pestañas por ser demasiado epíteto, alargó los dedos hasta convertirlo en versos sáficos que se quebraban al estrechar manos. Cuando besaba su boca calculaba sílabas. Era este ósculo un heptasílabo o un verso libre corrompido. Su cuerpo se volvió un manuscrito postmoderno. Las costillas corcheas de un pentagrama invisible. El ombligo, un punto y coma que nunca supo
si cerrar o abrir. La sangre, tinta negra que se oxidaba en las coyunturas. Las noches eran peores. Soñaba que los signos de puntuación se trepaban por la garganta, que su corazón era una palabra mal acentuada, que latía en itálicas. Al despertar encontraba versos huérfanos pegados a las sábanas como viejas escamas. El clímax llegó cuando intentó corregir su sombra. La borró con goma de nubes, la única lo suficientemente blanda, pero al desaparecer la silueta, las cosas empezaron a escribirlo a él. La lluvia lo versificaba en aguaceros dodecasílabos. Los relojes lo medían en estrofas esdrújulas. Hasta su sombra, al llamarlo, usaba un tono de nota al pie de página. Una mañana el poeta encontró la palabra perfecta. Era redonda, húmeda, intacta. La colocó bajo la lengua y sintió cómo disolvía todas las correcciones. Su cuerpo se desplegó entonces como un pergamino antiguo mostrando la verdad. Nunca había sido un poema, ni siquiera un poeta, solo una errata, una simple falta de ortografía en el texto del universo. Luis Carvajal. Canto a la mentira verde. Primavera no existe, es un crimen verbal cometido por los poetas, con complicidad de las abejas. Inventamos el florecer para no ver cómo la tierra se desgarra por las grietas donde duermen los metales. Llamamos amor al musgo que trepa por los muslos de los árboles ebrios, canción al crujido de las orugas, devorando el alfabeto de las hojas. Miren cómo mentimos, decimos rocío a las lágrimas que el cielo niega, aroma al sudor de los tallos penetrados por el sol, belleza a la guerra de los pétalos contra el viento. El cuchillo de pan lo sabe bien, cortó en dos la mentira y encontró en el centro una semilla de relámpago y un nido de herejías. La única primavera verdadera es esta hambre que nos muerde las venas cuando fingimos creer en resurrecciones para vivir 1000 muertes pequeñas. El resto es savia coagulada en las hojas del poema. Luis Carvajal. Acumulación primitiva. Tu avaricia está dañando la economía. Sueldo digno y ético. Nos vendieron el aire a plazos. La letra ya venía empaquetada con su certificado de defunción y su código de barras.
Los ríos aprendieron a firmar contratos con mano manchada de petróleo. Los árboles más listos se dejaron convertir en muebles antes de que los convirtieran en ceniza. El truco está en la alquimia inversa, convertir el dolor en porcentaje, la tos de los niños en gráfica de crecimiento, el cáncer en partida presupuestaria. Las cloacas son relojes que miden el progreso. Cuanto más avanza la aguja, más abajo caen los desechos, hasta encontrar su cielo particular en los pulmones de los pobres. Dicen que en Chile las ratas aprendieron a leer los informes de impacto ambiental y se organizaron en sindicatos. Que en Argentina los camiones de basura amanecieron llenos de versos escritos con billetes mojados. Aquí, en el Caribe isleño, los pájaros construyen nidos con los cables de las cámaras de vigilancia y defecan sobre los logos corporativos con perfecta puntería revolucionaria. El último poema será escrito con el lápiz más corto del mundo, ese que nadie quiere usar porque lastima los dedos. Los encontrarán dentro de una botella enterrada en el patio de una escuela abandonada. Estará firmado con sangre del pueblo y será cantado por todos los que siempre callaron. Cuando el último burócrata se ahogue en su propia piscina de datos, los recolectores de basura heredarán por fin la tierra. Con sus manos callosas y su risa llena de huecos, la lavarán con jabón de cuava y la pondrán a secar al sol como un trapo viejo que por fin recupera su dignidad. El futuro huele a detergente y a insurrección recién planchada. Luis Carvajal. La poesía es un cuchillo de pan. La poesía es la muleta que clava sus astillas en mi axila sangrante. Camino cojeando sobre versos como tablones podridos. Cada palabra es un clavo oxidado que perfora la suela del alma. No es bálsamo, es sal en la herida que mantiene despierto al dolor. Lo lame, lo escarba, lo vuelve luminoso y grotesco, un cristal roto que relumbra en el barro. Pero hay más. La poesía es el bastón que pronto se enciende como una antorcha, quema la mano que la sostiene, derrite los dedos hasta dejar solo el hueso blanco escribiendo, y luego estalla. Es un cuchillo de pan que corta las venas del cielo. La tinta es sangre de nube, el papel piel de elefante cósmico, cada sílaba un diente clavado en la garganta de Dios. Ya no me sostiene, me electrocuta. El poema final es un relámpago mudo
que parte la lengua en dos, mitad grito, mitad silencio, un incendio de mariposas negras naciendo en mi boca. Ahora caigo, pero la página vacía me atrapa en su red de huesos. Vuela, se aleja, me escupe al vacío y yo sigo escribiendo. El cuchillo de pan. Un cuchillo de pan no corta, desgarra. Su filo es una sonrisa de sierra, dientes romos que aplastan la miga en vez de partirlo. La corteza resiste, cruje, se quiebra en astillas doradas como esquirlas de sol secas. No es un arma elegante, es torpe, pesa como un hueso en la mano. La hoja gruesa, mellada de tantos tajos contra costras ásperas, guarda migas viejas en la base. Pero cuando lo clava en el centro del pan, algo gime. La masa cede con un suspiro caliente, un aliento a horno y levadura viva. El acero se hunde en la blancura tierna, en esa carne harinosa que nunca sangra. Y al retirarlo queda la huella, una cicatriz húmeda, un surco que podría ser un verso o una herida. ¿O acaso no es lo mismo? El filo de lo intangible. Un cuchillo de pan podría, en teoría, hendir el aire donde flota un sueño. Partiría el vapor de la esperanza en lonchas desiguales, como cortar nubes en un tenedor. La hoja mellada dejará bordes fibrosos en los versos, astillas de metáforas pegadas al filo. Pero los sueños son resbaladizos, se deshacen como miga caliente al contacto con el acero. La esperanza líquida, elástica, se constituye detrás de cada corte y el poema sangraría tinta. Cada rebanada caería al plato convertida en otra cosa, un relámpago, un diente de león, la sombra de un pájaro que ya no está. El cuchillo se embotará de tanto cegar fantasmas. Al final quedarías tú con la mano temblando, con las rodajas de lo inacible pudriéndose al sol, y el hambre intacta, el hambre siempre intacta. El banquete de los áridos. Un cuchillo de pan clavado en la tierra sedienta no sacia, provoca. La hoja roma se atasca en grietas que son gargantas abiertas. Las migas caen como falsas limosnas, hinchándose de polvo antes de tocar el fondo. La costra de la tierra las escupe convertidas en piedras livianas. No es alimento lo que ofreces, es una burla con olor a horno. Las laderas desnudas tragan sin masticar, devoran el reflejo del verde en el acero, la humedad imaginaria que chorrea el filo. Cada rebanada de aire fértil que cortas
se convierte en viento áspero al caer. Pero hay un banquete en tu gesto. Las raíces secas festejan el ritual del hambre. Muerden el vacío con furia las recién nacidas. Se embriagan de la ausencia y en su delirio crecen hacia abajo. ¿No es ese también un tipo de verde? Evangelio según el filo. Un cuchillo de pan no predica, invita a la herejía. Cuando su hoja toca el costado de la esperanza yaciente, no brota un milagro, sino una fermentación violenta. La miga se convierte en levadura salvaje, hinchando el cadáver de lo posible hasta que revienta las vendas del realismo. No es resurrección, es un amasijo de signos vivos. El milagro verdadero sería callar, inventar el verbo sin saliva de dioses, sin espuma de infinito en los labios. Un lenguaje que no construya pirámides, sino grietas, donde el musgo sea gramática, donde la lombriz sea sintaxis, donde el mundo no se recite, sino se respire entre dientes rotos. Pero el cuchillo sigue ahí, partiendo en trozos el mandato divino, alimentando a 5,000 con un solo verso multiplicado en espejos. Y al final solo queda la pregunta mordiendo el filo: ¿quién resucitará al resucitador? La respuesta fermenta bajo tu lengua. El cuchillo que devoró al escriba. Sí, pero no como los dioses lo imaginaron. El filo original se gastó de tanto cortar horizontes. Lo que llamas eternidad son apenas las melladuras que dejó al chocar contra huesos del mundo. Cada hendidura engendra un nuevo verbo que sangra hacia adentro. Los dioses murieron de envidia cuando vieron que el poema Cuchillo no necesitaba altares. Convertía los sacrificios en banquete. Dejaba que hasta los hambrientos masticasen luz. Ahora es más que inmortal, es inevitable. Como el hambre que lo afila cada madrugada, como el pan que se ofrece a sí mismo en sacrificio, como tu boca que sin querer lo pronuncia entero cada vez que crees nombrarlo. El secreto, el cuchillo nunca existió, siempre fue el hueco de tu mano apretando el vacío hasta hacerlo sangrar versos. Luis Carvajal. Renacer eterno. La niebla muerde bajo turbia corteza. Tiemblan las ansias. Respiración agitada. Tañe el bronce dormido. Escamas rojas susurran bajo el tacto en fiebre oculta. El musgo sabe a luna. Moja bocas urgentes. Rocío ardiente en troncos confundidos explota un beso. Caderas palpitantes beben ternura y humores.
hierve el latido, amor real, fuego sin límite, nudo de savia, corroe sombras turbias, un pubis late. Por senderos de viento, zozobra el fuego vivaz, el musgo tierno, un aliento sin nombre, quiebra silencios. La miel del tiempo enreda labios sedientos, olas de augurio despiertan bocas rojas, espejos gimen. El pulso enciende astros que duermen sin prisa, flores de sal abren fruto en penumbra, tenso perfume. Destella un trazo húmedo en ríos de anhelos, tacto florido, el instante infinito en carne viva. Poema engendra y devora culpa ardiente en este todo. El pulso tenso, tras un soplo de sombra, muerte pequeña. Redimido sonriente, tuyo, resucitado. Luis Carvajal. Rescatado por Nexi Carolina Carvajal de León. Aquí hacemos una pausa.